Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, sahabat Denny Firmansyah official YouTube channel. Kali ini saya akan membuat obat batuk. Nah, ini jahenya udah diparut ya tuh. Tinggal dicampur sama gula merah. Gula merahnya 2 ya guys. Lagi yang besar. Sobat-sobat semuanya yang malam ini sedang beristirahat, ini doakan semoga kalian semuanya sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Nah, ini bikin obatnya termasuk ramuan tradisional guys. Dibuat ini alami ya, alami. Kita tunggu beberapa saat. Kita kocek guys biar hasilnya sempurna. Koceknya pelan-pelan. Ini nanti untuk tenggorokan yang apa, kalau batuk tuh membandel ya, gatal. Nah, ini ke jahe tadi udah diparut. Nah, kita sama ini gula jawa, gula merah 2. Ini kental ya guys. Ini apa, gelasnya kekecilan gitu. Semoga dengan diobati dengan ramuan jahe parut dan campuran gula jawa ini bisa berkhasiat batuk pembandel hilang, batuk gatal ya hilang ya semua teman-teman. Masih diaduk-aduk. Tuh kan batuk. Boleh kita testing dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke sahabat semuanya, karena ini masih dalam
proses ya. Semoga ada khasiat batuk sembuh dengan